manjalang pukua 3. Oh, den bilang taruih Abu Nasar masuak ka kaset nan kalimo, Tuan e. Oh, bamanuang di dakek loniang urang, baitu lai bana maso itu, tumpak dek Rosni molanyo lai, Iros mamandang dari jauah. Nyo caliak bana mola maso itu, kironyo iyo Abu Nasar, kironyo junjuangan nan lah pulang, lah bagian aia mato. Oh, badarai-darai, tabayang anak di rumah sadang lalo, oh, nak kanduang Wati, oh, sayang ibu lai nak e, oh, lai lah pulang ayah, oh, dari rantau ma nak e, lai lah pulang, oh, bapak kau ma nak dari kanduangan 3 bulan, ayah barangkek pi ka rantau nak e, kini lah pulang rupo iko ka batamu nak e. Ho, ho, Wati jo ayah lai nak, oh, nak e. Oh, lai lah pulang bapak kanduang, tahu bana ayah diagak ma nak, nan ka ditanak beko nan tak ado ma nak e. Oh, kini lah pulang ayah kau, ka dapek juo Wati makan ma nak e, ka sanang juo lai nak. Oh, Wati ambo lai nak e, ka sanang juo Wati mande ma nak, oh, nak e. Aia mato jatuah badarai, ruponyo Rosni maso itu mamandang juo mola bakeh Abu Nasar, Nasar bamanuang juo kini. Oh, tumpak dek buyuang Abu Nasar sadang bamanuang-manuang juo, batangka jo aka jo napasu, kecek aka rancak lah pulang. Oh, kecek napasu manga pulang, kok abih kepeang nan dibawo, ka berang bapak Rosni baliak, lah jaleh mintuo awak suko kepeang, kok ndak bakepeang berang, oh, ka minantu e. Oh, nan batangka aka jo napasu, kalau kanaka talataknyo iyo di ati sanubari, panjagonyo sinan malaikat parulangan sampai ka utak. Kalau napasu ka dibilang, talataknyo iyo di ampadu, parulangan sampai ka mato, panjagonyo setan ka di sinan. Kok kalah aka di napasu, bagolek juo ka narako, Pak e. Oh, sadang bapikia-pikia juo, oh, dek untuang takadialah, tibolah oto nan dari Solok, bus kan motor jo nan datang, oh, ABS merek oto ko e. Yo apo lai kato stokar oto mola maso itu. Medan, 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 kecek stokar. Medan, Medan, Pak. Oi, Medan tu. Oi, cuy, tu bana lai kato maso itu. Oh, nan den bilang buyuang Bu Nasar, bapikia indak panjang bana, so bilang duo tabilang, kok indak namo baliak pulang, kok ndak mati, Mak. Oh, di rantau urang, otonyo ambek dek Bunasar manompang ciek da sopir e. Yo, oto baranti, Nasar naiak, nyo naiak pintu tatutuik, masin iduik, oto barangkek. Masak padinyo urang di benteng, pupuik talatak di pamatang, masin iduik roda bageleng, bakaja kabuik jalan gadang. Oto pai Rosni tapakiak, oh, tapakiak Rosni dalam pasa, ondeh Tuan. Oi, junjuangan ambo sampai ati. Oh, Tuan jo ambo mah Tuan, lai lah pulang Tuan. Oh, dari rantau mah Tuan, indak singgah Tuan ka rumah, indak singgah Tuan ka kami, batingkek dapek oto Medan mah Tuan, ka baa nasib. Oh, badan kami mah Tuan ei. Oh, lieklah dolu kami pulang, lieklah dolu anak kanduang mah Tuan ei. Oh, sajak kanduangan 3 bulan, Tuan barangkek pi ka rantau, kini lah pulang rupo iko, indak singgah Tuan ka rumah, sampai ati Tuan ei. Oh, Tuan jo kami mah Tuan, sampai ati Tuan jo awak lah bagian. Oh, tumpak dek Rosni tangah pasa, indak tabado ibo ati. Oh, bagolek-golek dalam pasa, uni basiang, oh, rangguik abu, uni manumbuk andam dado, oh, lah bagian ei. Bagolek-golek dalam pasa, dek ati talampau mamang lah bagian ei. Siku didi makan di pantai, kariang pasang makan di tangah, pado iduik bacamin bangkai, rela mati. Oh, bakalang tanah lah bagian, oh, sauyah guntiang lah baju, sangkuikkan di kampuang dalam. Oh, ya Allah, japuik nyawo aku pado manangguang. Oh, parasaian lah Tuan ei. Oh, Mak Alun di pasa rami, maliek urang bagolek-golek, maliek urang molah nan manangih-nangih, anak-anak tibo sakali nan urang rami maso itu. Oh, baitu bana, molah kini lah agak malu lo Upiak si Rosni, babaliaknyo baliak pulang, indak tabado lai mamang ati maso itu, bajalan babaliak pulang, aia mato badarai juo, ondeh den bilang cando si Rosni. Palupuanyo kadi garak alam, dipancuang kalam diantakkan, raso indak di tanah alam, baroyak bumi nyo pijakkan Tuan ei. Oh, baroyak bumi nyo pijakkan, indak tabado mamang badan, aia mato badarai-darai, indak tabado mamang ati. Sainggonyo tibo di rumah, lansuang naiak ka ateh rumah, diliek Wati sadang lalok dalam kamar, satu tibo di dakek anak, diraok anak, ditangisi, ondeh nak kanduang Wati nak ei. Oh, sayang ibu le nak ei. Oh, lai lah pulang ayah dari rantau, manak dapeknyo tingkek oto ka Medan, manak e indak ibo. Ayah jo ati nak ei. Oh, indak sayang ayah jo kau doh nak ei. Oh, lai lah pulang ayah Wati, dapeknyo tingkek oto ka Medan, manak ka Malang lamo Ti ei. Oh, badan Wati manak. Manangih jo anak kanduang sadang manangih-nangih juo. Tibolah pangana ka nan elok, antah kok lai inggo Padang Panjang yo nak ei, mambali baju untuak kau lai nak. Baitu bana kato si Ros, Mak Alun dagang di sinan, dibuek juo nasi jo samba, dibuek juo. Samba lado di. Oh, dilabi juo mambuek nasi, kok nyampang pulang tangah malam. Oh, ditinggakan upiak si Rosni, dek manunggu-nunggu ko juo, lah takalok sajo sambia duduak di Oh, kito tinggakan Rosni jo anaknyo, iyo banamo Upiak Iswarti maso itu, toliek oto si ABS. Pado nan malam samalam tu, lalok di kota Bukik Tinggi, bisuak manuju kota Medan. Oh, den bilang lai oto si ABS lalok di kota Bukik Tinggi, ari paginyo barangkek. Naiak pasisia kasadonyo, Abu Nasar lah naiak pulo oto manuju kota Medan. Oh, nan kurang minyak lah ditambah, nan kurang salender lah ditukuak, baitu bana manyolai oto manuju kota Medan di Oh, di jalan oto ndak dietong, kurang minyak, minyak ditambah, kurang salender lah ditukuak, litak paruik makan kalapau, bacancang gak tigo cancang, batingkek tangah lai. Puta lamo dek Ele Kamael. Oh, tasorong dek Pae ka Sukaramai. Di Sukaramai rang awak banyak, ruponyo ado sorang tukang sate banamo Ajo Alimudin, urang Cimparuah Pariaman. Sinan den bilang Abu Nasar, yo maliek cando tukang sate, urang baajo kasadonyo, oh Abu Nasar, lah baajo pulo, eh. Onde Ajo agiahlah sate tumpak dek punyo tukang sate, lah nyo ambiakkan sate nan sapiriang, nyo agiah molah kini maso itu. Oh, sainggonyo buyuang Abu Nasar, indak inyo babaso-baso, nyo makan katupek nan sapiriang, nyo baenyo kini sate maso itu. Lah abih katupek nan sapiriang, mintak tambuah sapiriang lai, sainggonyo dapek katupek duo piriang, satenyo lah ambuik 20 buah, bakato buyuang Abu Nasar. Onde Ajo dangakan molah, lah malang tibo di awak mah Jo e, dek lapa memang takaca, dek labo iyo lah tarabo, kok sate lah abih duo kini 20 buah, katupek apuih duo piriang. Ha, kini co iko lah dek Ajo, kepeang pambayia tak lo ado doh Jo e. Oh, indak tabado paneh ati, lah jaleh katupek duo piriang, satenyo lah ambuik 20 buah, kepeangnyo pulo indak ado, iyo ka malang juo sakali ko, nan ka rugi manggaleh sate. Tapi dek Ajo Alimudin, inyo kan lai urang elok ati, kok iyo waang ndak bakepeang, bari luruih ambo batanyo, bari bana ambo mangecek, siapo namo jo gala, di ma lah dusun jo nagari, apo sabab waang marantau, curak-curaikan bakeh ambo, bilang bilikkan bakeh badan, nak sanang di dalam ati, nak sunyi dalam kiro-kiro, manjawab buyuang Abu Nasar. Onde Ajo dangakan molah, ambo banamo Abu Nasar, kampuang Batipua Padang Panjang, dek tidak yo Jo. Oh, macam tasuo dek bansek kampuang Jo e, batinggakan mah Jo e. Kotak dek sarik Jo. Oh, lantai jarang kalakai bamban di muaro. Kok ndak dek nasib nan pamalang indak bapisah. Oh, caro iko doh Jo e. Oh, mandanga kato rupo itu, oh, manjawab Ajo tukang sate, oh, lai kan samo anak Minang, cuma Minang, Minang darek, dek ambo kan iyo Minang lawik, waang Batipua Padang Panjang, ambo Cimparuah Pariaman ai. Oh, kalau iyo sabana ndak bakepeang, sate nan usah waang bayia. Mandanga lai kato molah rupo itu, kok sate iyo lah perai mah Jo e, ambo nan indak badunsanak, manompang ambo di tampek Ajo. Mandanga kato rupo itu, tapi dek Ajo lai urang elok ati maso itu, dek karano Ajo lai mambujang lo tingga di Medan. Kalau untuak samang urang kaliang usaho tingga di Ajo, kok balabo dibagi duo, itu karajo Ajo sinan, jo ambo lah tingga siko, eh. Oh, baitu yo bana yo anyo lai, tumpak dek inyo Abu Nasar malakik sate Ajo abih, tapaso duduak-duduak di dakek sate kini. Baitu bana den anyo lai, indak dirantang panjang bana, sambia duduak urang kini maso itu, banyak juo mamakan sate bamacam ragam urang. Datang odi, eh. Yo ado pareman barampek urang sadang inyo mamakan sate, Jung. Oh, indak tangguang lagak pareman nan barampek bakilek, rupo sipatu tateleng, topi di kapalo tapasang, kacomato rancak. Robinson merek sipatunyo, Robin Hood merek topinyo, buatan London nan nyo pakai, apo katonyo sambia mamakan sate. Apo kato inyo samo inyo, ndeh kawan dangakan molah, kalau marantau rancak malah marantau ka Malaya, baitu bana maso itu. Kalau ka rantau ka Malaya, karajo nan sadang murah bana, jadi anak kapa bisa juo, jadi kerani toko bisa juo, paliang kurang jadi tokong kini Malayu. Paliang kurang jadi tukang potong gatah, gatah nan sadang baharago, hubuangan London sangat lancar, Japang mamintak gatah pulo. Tapana buyuang Abu Nasar, kok iyo rancak rantau ka Malaya, ka den tuang rantau jauah-jauah, hei. Ka den cubo marantau ka Malaya, itu pangana den Abu Nasar, ari batambah patang juo, ari patang sate lah ngabih. Ajo babaliak pulang ka rumahnyo, Abu Nasar tantu mangiriang baitu bana di. Oh, hanyo lai. Oh, pulang ka rumah jo kini di kampuang Malayu maso Oh, pado nan malam samalam tu makan dahulu di kalalok, sudah makan baru bakato Abu Nasar. Onde ajo dangakan molah, dangakan jo bana jaleh-jaleh. Oh, malam kini kito babaua, besuak den ambo ka barangkek manuju tanah Malaya majoe. Mandanga kato rupo itu, Bu Nasar dangakan molah, Malaya pulo rantau nan ka ngadang yuang ai. Sadangkan sate den sajo tak ang bayia doh yuang ai, lai tantu rantau ka Malaya tu lah lua nagari mah buyuang ai, pakai paspor kito ka sinan. Uruih surek molah di Medan ko, co itu katonyo dek molah kini, sadangkan waang tak bakepeang jo walah waang ka mauruih paspor. Mandanga lai kato rupo itu, tamanuang buyuang Bu Nasar, abak pangana. Ho samo sorang di. Oh, dalam tamanuang yo Abu Nasar bakato kabake Ajo. Onde Ajo dangakan molah jo. Oh, bukannyo ambo tak bakepeang marantau dari kota Jambi, bakepeang 300.000 labiah kurang majo. Oh, mangkok ndak dibayia, bayia sate ajo majo. Mangkok den bayia beko sate ajo, sudah makan sate wak den kan pai. Tapi indak dibayie, rupo iko dapek jo ajo bakatawan. Baitu bana kato Nasar, iko lah kepengnyo nan ado mah jo e. Tapi kalau ajo nak mamintak bali sate juo, baralah sate siang tangah di jo e. Oh, mandanga kato rupo itu, tagalak ajo tukang sate, lapiak buruak yang di dalam samak, bantuak ang buruak, kepeng ang banyak, itu katonyo maso itu. Tapi den ajo ka dibilang, kalau lai ado bakepeng waang Nasar, rupo iko lah Bu Nasar e, bialah ambo ka manolong maurus surek jo paspornyo, kawan e. Oh, anak Jawa pandai baranang, bapodong lah kaki dek buayo, ka tatap Nasar di nan sanang ambo maurus. Oh, kasadonyo Bu Nasar e. Pado nan ari samalam tu, lah lalok ajo jo Bu Nasar, ari pagi samaso itu, sudah sumbayang, sudah minum. Nan perai ajo manggaleh nan saritu, ditolong buyuang Bu Nasar maurus surek jo paspor inyo. Oh, baitu bana den nanyo lai, nyo lai. Oh, nan den bilang ajo Alimudin diurus surek manyurek, diurus paspor maso itu. Nan dek untuang takadialah, ruponyo salasai surek manyurek, paspor kanalanyo nan dapek. Tantu Bu Nasar ka barangkek manuju rantau ka Malayanyo e. Yo baitu le bana yo mola maso itu, ruponyo buyuang Abu Nasar, o ajo tinggalah dolu, ambo nak pai mola ka marantau manuju tanah Malaya. Gunuang Kulam jo e sudah talelang di ulu, rajo manobatkan Pulau Putiah, Pulau Panginang, katigo yo pulau bantuak taji. O jaso ajo indak ka ilang, sudah babuhua bakabekkan, latak di peti yo takuik ilang, babuhua dalam rangkai ati yo ajo e. O taruihkan inyo ka palabuahan, baitu bana maso itu, naiak kapanyo lah di balawan, baitu bana den mola kini, teket kapa sudah dibali, teket lah dapek lah kepeng lah tingga, ka basalam cando jo ajo. O ajo tinggalah dolu, ambo nak taruih lai ka Malaya, pulau lah talam, pulau tarika, katigo pulau bantuak taji, jawek salam ajo ka tingga. Ambo barangkek den nanyo lai, ka balai babelok-belok, balabuah juo lah di nan tanang, lah nan ka pai ati tak elok nan tingga. Darah tak sanang onde nan Singgalang, tadanga runtuah urang babaliak lai inggo jalan, nan ka pai jo ati rusuah, nan tingga indak lah namuah makan. Indak ka lamo antaronyo babunyi sarine kapa gadang, sakali raso babunyi naiak Bu Nasar ateh kapa, duo kali raso babunyi. Dibukak sauah nan gadang dibungka kini maso itu, tigo kali kapa babunyi baganggang kapa dari Anggarai. Kapa manuju ka lautan, lah tingga cando kota Medan, baitu bana maso itu, lapeh nan dari parbatasan, dioporkan cando lari kapa. Banda babanda si lautan, mangguluang lai ka sudialuan, buni manyasa di pambareh, bagenggong ka buni tali anak, barabab ka buni tali sawai, dariang mandariang tali aluih. Oh, baitu kancang lari kapa di lautan, indak ka dietong nan indak tan bilang, panjang bana bacancang den tigo cancang, batingkek den tigo tingkek, dirantang den namuah panjang, dipunta juo den agak saketek. Oh, marapek kapa ka tapi, sauah jatuah pandarek dakek, turun pasisia kapa gadang, Abu Nasar lah turun. Oh, den bilang buyuang Abu Nasar, ka Malaya iko lah baru, rumah siapo ka dituju, janjang siapo ka ditingkek, urang manjinjiang tas gadang, urang bujang mambao bungkusan ketek. Bajalan inyo samo sorang, dek lamo jalan bajalan, tapi indak ilang pangana, tampak lah hotel maso itu, lalok di hotel samalam tu, Tuan ai. Oh, di sinan baru dicubokan yo, Pak e, kapandaian-kapandaian baso Inggris, baitu lai bana maso itu. Oh, di sinan bananyo baso internasional, lalok di hotel samalam tu, eh. Oh, ari malam mato ndak lalok, den bilang dagang yo Abu Nasar, kok lalok pukua 10, baru takalok jam 1. Di malo ati tak karusuah, oh nasib badan balun lai tantu, eh. Lalok sakalok ari siang, ari paginyo lah mandi, sudah mandi sumbayang subuah. Abang dahulu mangkok kamat, takabia juo ka sumbayang, tiok keloknyo pasang niat, mintak bacarai jo nan malang. Sumbayang limo wakatu, madok ka Abah tu lah, untuang urang iyolah tantu, untuang inyo ka baa ko lah, sudah sumbayang ka bazikir, sudah bazikir ka mandoa. Basarahkan badan ka nan satu, baitu bana Abu Nasar, nyo cubo bajalan sapagi tu, nan bajalan di tanah Malaya. Ka bajalan lai samo sorang, ka mano adok lai ampu kaki, ka sinan buyuang lai ka bajalan, ka talitak taletai-letai, nan co kacang mamanjek junjuang, talitak talalai-lalai, rupo anggang manjalang gunuang, ngapuang-ngapuang sitinjau lauik, tampak nan dari lai gudang garam, untuang Nasar co limau anyuik, lai balun ka tantu lai tampek diam. Lamo dek jalan ka bajalan, Allah Ta'ala ka mambari tapampang mereknyo toko, toko bamerek 12. Kalau den bilang toko nan ka den etong maso itu, mangkok bamerek toko 12. 12 lah pintu kasadonyo, 12 karani dalam toko. Nan punyo urang Malaya, Tuan Idris Tanah Malaya, Rajo Karet Kuala Lumpur. Nan punyo toko nan gadang ka manjadi karani satu, marangkap kini keuangan. Anak kontan dek Tuan Idris banamo Gadih si Alimah. Yo kalau Alimah yo kini ka dietong, tamat sikola di Malaya. Nyo sambuang sikola kini ka Arab, ka Nur Ulum sikola emah, baitu bana maso itu. Tamat sikola di Nur Ulum, kalau namuah inyo bakarajo, bisa karajo di kantua kini kehakiman Kota Kairo, tapi dek anak urang kayo, keuangan di toko abak. Kalau si Ema yo ka dibilang, kok baso Inggris Ema pandai, kok baso Arab jan ka disabuik lai, kok baso Malaya pintar bana tu. Baitu bana toko nan gadang, tapana Buyuang Bunasar, bia den mintak karajo si. Iko. Oh, den bilang Buyuang Abu Nasar lansuang babelok nan ka tokonyo, bakato ka karani dalam toko. Onde apak karani toko, golong bagolong, tali tigo bagolong, sampai ka ilaman, tolonglah ambo sakali ko, jaso nan indak bailang. Ah, bailangkan onde Pak ei. Yo bao karajo Pak awak siko, pokoknyo dapek awak makan, apo karajo ka dicubo, itu katonyo Abu Nasar. Oh, mandanga lai kato rupo itu, manjawab karani toko, onde Buyuang dangakan mola, lai apo karajo nan ka den agiah bantuak ang sarupo iko. Baju usang, sirawa usang, co itu bana mola kini, ndak ado karajo siko doh Yuang ei. Oh, tapi Bunasar mola tangka juo, onde apak dangakan mola, indak elok sarupo itu doh Pak ei. Kasianlah kabake kami dek tangka Buyuang Bunasar, bakato lai cando Pak Karani, lai apo ang nan bisa Yuang bakarajo. Oh, manjawablah Buyuang Abu Nasar, kok ambo Pak sagalo bisa, tukang yo lai peti ambo nan bisa, tukang lap lamari bisa juo, tukang sapu nan pandai bana Pak ei. Mandanga dek kato rupo itu, paneh ati karani toko, ndak ado Yuang karajo siko, barangkek ang sarupo iko. Baitu bana den nanyo lai, bantuakkan urang ka bacakak, bantuakkan urang ka bagaduah, bantuakkan urang ka batenju, wei. Indak ado karajo kecek awak, nan inyo kan iyo tangka juo tadanga bana. Ode Alimah lah tuan ei, sarupo urang ka bacakak, Ema ka lansuang turun tangan. Talatak pena jo buku, jalan sakali lah si Alimah, kalau Ema lah ka bajalan lah ka tadayuak pinggang nan lamah. Kulampai jari nan aluih, nyo turuik cando karani toko, bakato Ema Bagulambek, apo bana karani rebuikkan pagi-pagi. Yo, apo bana diebokan pagi-pagi, bantuakkan urang ka bacakak, bantuakkan urang ka batenju. Sinan manjawab karani toko, ndeh ibuk dangakan molah, paja ko mintak karajo, ndak ado karajo kecek awak, inyo ka tangka juo. Lai namuah lo awak magiah bakarajo, tukang sapu inyo nan bisa, tukang lap lamari inyo nan pandai, tukang peti inyo nan bisa, Buk ei. Oh, mandanga lai kato rupo itu, maalun Ema. Oh, ka dietong iko urang kayo randah ati, iko nak gadih paliang elok. Oh, bakato Halimah ka karani, onde karani dangakan molah, indak elok karani. Oh, rupo itu bana doh karani, anak urang di Palo Banda, nak taruih ka kampuang dalam, pulang manjalang pukua 2. Oh, bialah tenggi Gunuang Malaya, bialah bancah lurah dalam yo karani, dasarnyo lai tanah juo karani. Kito sasamo manusia, nyo kan butuah pulo nak mancari makan. Kini co iko di karani, lai tantu molah di karani. Indak elok sarupo itu bana, kalau Tuhan Allah maizinkan, sakijok mato kekayaan ko bisa ilang. Co itu katonyo kini, indak elok sarupo itu. Kini tarimolah inyo bakarajo, kok iyo lai pandai tukang peti, paralu juo ka di awak, tukang sapu paralu juo, tukang lap lamari paralu juo karani. Ko itu lai kato den molah kini, usah arato dibanggakan, itu katonyo anak rang kayo, baitu bananyo lai. Mandanga kato si Halimah, oh, ditarimo Nasar bakarajo, baitu bana maso itu, ditarimo jadi tukang peti barang. Oh, masuak namo ka buku gadang, tacatat namo Abu Nasar, anak rarana Tanah Minang, iyo batipua Padang Panjang. Oh, dapek karajo tukang peti barang, baitu bana molah kini, tapi lah ditarimo bakarajo, bakato Nasar Bagulambek, kok karajo iyo lah dapek mah, Buk ei. Ambo kan lah jaleh anak dagang mah, Buk ei, di mano ambo ka lalok, Buk ei, di mano pulo nan ka makan. Oh, tagalak Ema ka manyuruak, malengah Ema ka tampek lalok ka awak lo kecek ne. Co itu pangana Ema. Bakato Halimah Bagulambek, kok lalok buliah di gudang, minum kopi dapek sakali sari, kok makan dapek duo kali sari, gaji bulanan dari toko, baitu bana. Maso itu. Oh, lah sanang di dalam ati, ruponyo Buyuang Abu Nasar. Nan lah mulai yo inyo bakarajo, diambiak cando garagaji, sarato panokok jo salingka, sipaku indaknyo tinggakan. Nan dibilang dagang di sinan di ei. Itulah Buyuang Abu Nasar, kalau inyo mambuek peti, kayu nan panjang lah nyo karek, lah nyo goso jo garagajinyo, lai den bilang cando maso itu, baa bana bunyi gosohnyo. Bakato kawan sabalah, "Agiahlah minyak saketek," co itu katonyo kini. Oh, tapi den bilang Abu Nasar lah sanang raso dalam ati, walau ka jadi tukang peti barang, pandai bakawan samo gadang. Lau Abu Nasar lai ka dibilang sasasak-sasak karajo, sumbayang indak nyo lupokan, urang nan takuik jo pado Allah, urang nan takuik ka sahabat, baitu bana. Anyo lai abih ari baganti ari, nan tuo urang nyo hormati, den samo gadang lawan baiyo, nan ketek-ketek nyo kasihi. Awak rancak baso katuju, kawan-kawan batambah banyak, abih ari baganti ari. Yo abih pakan dagang di sinan, dek untuang takadialah, ruponyo lah tibo surek nan sabuah, surek ko datang. Oh, dari Japang di. Oh, lah datang surek dari Japang, surek ka karani rang barigi. Kan. Oh, ruponyo karani toko ka den bilang dagang di sinan, kironyo surek pentiang bana ditandotangani, manarimonyo lai. Kiro dibukak surek tadi, karani ndak pandai baso Japang, ilang pangana karani ko, kok baso Inggris inyo pandai, cakap Malaya inyo santiang, tapi kok baso Japang indak nan jaleh, nan dek awak bantuak kakeh ayam kasadonyo. Oh, mancaliak surek maso itu, tamanuang karani toko indak tabado. Oh, mamang badan lai. Abilah kaset nan kalimo, masuak kaset nan kaanamnyo. Yo, antah ka lantai, antah tidak, antah ka bamban mudo juo, antah ka sampai, antah indak, utang dek badan bausawo dunsanak e. O nan ka den bilang yo baliak mulainyo, molah kini karani dalam toko tamanuang samaso itu ari badaro abih juo. O nan den bilang dagang di sinan tumpak dek karani dalam toko nyo agiahkan surek ka si Ema tuan e. O ruponyo Upiak si Alimah ndak lo pandai doh mambaco surek nan dari Japang. Kok baso Inggiris Ema pandai, kok cakap Malaya Ema santiang, kok baso Arab jan ka disabuik lai. Baitu bana molah maso itu, tapi kok baso Japang iyo lupo Ema mampalajari. Oh, indak tabado mamang badan, sureknyo bao, kini maso itu nyo turuik, kini bapak kanduang onde ayah. Dangakan molah ayah, iko lah surek nan datang dari Japang, karani ndak bisa mambaconyo. 12 karani dalam toko, ganti-ganti mambaco surek, indak nan jaleh sorang juo. Jo Ema-Ema indak lo pandai mambaco surek doh, yah ai. Baitu bana molah kini, indak dirantang panjang bana paneh ati abak, ndak tabado paneh ati bapaknyo kini, onde Ema dangakan molah. Oh, parcuma pagawai digaji tiok bulan, surek sapucuak ndak bisa mambaconyo, co itu bana den molah kini. Oh, tapi Alimah ka dietong, bakato Ema bagulambek, onde ayah dangakan molah ayah e. Kok kito cubokan iyo ka pagawai baru awak yo ayah e, ka baa raso ati ayah, iyo ka tukang peti barang ayah e. Mandanga kato rupo itu, batambah paneh bapak kanduang. Alimah dangakan molah, sadang karani nan duo penanyo dalam saku lai tak pandai mambaco surek. Kunun kok inyo kuli kasa, kunun kok inyo tukang peti barang dek Ema e. Indak tabado berang ati, sureknyo ambiaknyo lantiangkan, bapak ka lari dari sinan, taruih naiak ka ateh oto sedan nan merah ati ayam. Oh, lansuang bapak babaliak pulang, rumahnyo kini ka dituju, nan talatak di Jalan Hong Kong maso itu, rumah bertingkek ampek tingkek, co itu bana kekayaan. Oh, tumpak dek Emanyo lai, oh, ayah pai Ema bajalan nyo ambiak surek. Oh, maso itu dibao surek dek Alimah, hanyo turuik tukang peti barang. Bajalan cando Alimah, pado mangok kalua badan, bia dituruik dek tukang peti. Bajalan lai bagulambek, ka talitak taletai-letai, nan bak kacang mamanjek junjuang, talitak talalai-lalai, baanggang manjalang gunuang. O sinan bakatolah si Alimah, o apo pangana Alimah ko, kok batuan awak indak tuan awak, kok ka bauda indak uda awak, kok ka baabang indak abang awak. O tapi bakato bagulambek, Tuan Nasar, dangakan molah, danga dek Tuan Nasar kini. O bari luruih ambo batanyo, iko adolah surek datang dari Japang, karani indak bisa mambaconyo, jo ema-ema indak lo pandai mambaco surek, kini co iko dek Tuan Nasar, tolonglah baco surek datang dari Japang, Tuan ai, kok lai nyo pandai Tuan Nasar. O mandanga lai kato rupo itu, manjawab candonyo Abu Nasar. Onde ibuk dangakan molah, danga dek ibuk jaleh-jaleh, sadang karani lai ndak bisa, kunun kok ambo kuli kasa, kunun kok ambo tukang sapu. O mandanga kato rupo itu, maalun ema ka dibilang, urang jo ari bijaksano, balun bakilek lah bakalam, bulan ko sangkap 30. O balun diliek lah mangasan, ati di dalam mancululun, Tuan ai. Mandanga kato-kato tukang peti barang, ndak mungkin inyo tak ka pandai, baitu pangana ema nyo sasak dek ema maso itu. Onde Tuan dangakan molah, yo tolong baco surek dek Tuan, ema lah kanai berang di ayah ema tadi mah, co itu katonyo kini. Tapi den bilang Abu Nasar, o ibuk dangakan molah, kalau co itu tara papan di tara mangkok dibali, kalau co itu ibuk katokan lah samo sanang dalam ati. O tangguak manangguak rang di ulu, tubo manubo di tapian, bia diuji molah dolu, kok ndak pandai usah digalakkan, o ibuk ei. Nyo baco surek dek Bu Nasar, mambaco di dalam ati, nan mato iyo tanang sajo, bibia sajo mangarik-ngarik. O den bilang ema maso itu, tapana cando si Alimah, bakato ema bagulambek. Capeklah baco surek ko Tuan ei, indak tatahan di ema doh lai yo Tuan ei. Baru bakato Abu Nasar, nyo basokan ka cakap rang Malaya, onde ibuk dangakan molah buk ei. Danga dek ibuk dikatokan memang surek ko datang dari Japang. Nak ambo jalehkan bake ibuk yo buk ei, si pengirim Tuan Niara, Jalan Puyama 141 Jepang. Co itu keceknyo kini. Atapana ema maso itu. Abialah ema surek, indak tatangkok di utak ema doh Tuan ei. Nyo ambiak pena jo karateh baru manyurek molah si Alimah, steno tulisan nan bapakai. Baru bakato Abu Nasar, o ibuk dangakan molah, surek kan bana jaleh-jaleh. Kini co iko lah dek ibuk, si pengirim Tuan Niara, Jalan Puyama 141 Jepang. Ditujukan kepada Tuan Idris Rangkayo Tanah Malaya, o Rajo Karet Kuala Lumpur, nan batoko duo balek pintu yo ibuk ei. Orang Japang ingin molah kini, Nak bahubuangan jo toko 12 rang Japang, ado parusahaan kain, parusahaan tekstil ka namonyo. Aleh tantu molah dek ibuk kini, rang Japang kini ingin nak bahubuangan jo toko 12 pintu, bapak ka nyo ambiak jadi agen tunggal di saluruah tanah Malaya, lah ka sanang ati ibuk, Buk, ei. Ko mandanga leh kato rupo itu, lah sanang ati si Halimah, onde tuan, dangakan molah tuan, ei. Oi, magiah tahu ayah Ema dulu. Itu katonyo maso itu, tunggu di tuan molah di siko. Ema bajalan lai nyo lai. Nyo bao surek ko tadi, lansuang bajalan ka sedan ketek, sedan nyo ijau lai kumbang janti, cok itu bana lai nan si Ema. Naiak sakali ka ateh oto, Ema sandiri lai ka manyopir, inyo lai naiak lai pintu tatutuik lai masin lai iduik dek roda bageliang, masak lai padi lai rang di lah benteng lai pupuik talatak lah di palai matang lai masin lai iduik roda bageliang, bakaja kabuik lah di balakang. Tinggalah tokonyo nan gadang di tujuah rumah lai maso itu, dek lamo lai lambek lai tangah jalan, tibo di rumah den nanyo lai, nan den bilang candonyo rumah lai nan si Ema, anak rang kayo ka namonyo, nan den bilang samaso itu, nan babunyi kalason oto, urang tibo mambukak pintu, pintu tabukak, oto masuak, oto tadorong, pintu lah perem dipijak, oto takontak dibunuah, masin mati. Oh, Ema lah turun dari sedan, nyo lansuang naiak ka rumah, nyo tamui ayah sadang bamanuang, nan tangan di kaniang juo. Onde ayah, dangakan molah, usah ayah bamanuang juo. Usah ayah bamanuang juo, yai, baitu bana molah kini lah jaleh datangnyo surek. Oh, memang surek ko datang dari Japang, dek tantu molah di bapak kini, ko lah si pangirimnyo, Tuan Niara, Tanah Japang, Jalan Piyama 141, Jepang, ditujukan kapado bapak nan batoko 12 pintu. Jadi, jauah kini rang Japang ingin nak barubuang ka jo awak. Inyo kan ado kini perusahaan tekstil, perusahaan kain ka namonyo, awak ka nyo ambiak jadi agen tunggal di seluruh tanah Malaya, Bapak eh. Oh, mandanga lai kato molah rupo itu, gadang ati Tuan Idris ka namonyo, kayo den nan ka batambah ko mah itu pangana Tuan Idris, onde Ema dangakan molah. Oh, sia bana urang nan pandai mambaco surek dari Japang, bao kamari yo Ema, eh. Oh, manjawab Ema bagulambek, indak disangko rigo-rigo, pipik sinanduang makan padi, indak Ema sangko saketek juo, pandai kironyo tukang peti yo Bapak, eh. Yo awak manyangko cirik mancik, intan kironyo tukang peti. Manjawab bapak di sinan, onde nak kanduang, oh nak kanduang, eh, nak tantu ilia jo mudiak, nak tantu itam jo putiah, japuiklah buyuang Abu Nasar bawokan inyo. Tapi kamari yo Ema, eh. Mandanga lai kato rupo itu, gadang ati gadih Ali. Oh, di ma lo ati tak ka gadang, mungkin kayo nan ka batambah ko, eh. Oh, baitu bana den molanyo lai, Ema sandiri ka manjapuik tu, eh. indak bapakai banyak bana, batambah sajo badak MA, baitu bana den nanyo lai, indak tangguang lagak Alim anak rang kayo. Ka namonyo, kalau den bilang lah si Alim, nan den etong samaso itu gadih pancantiak bungo inai, suko manikam lai paruik padi. Gigi putiah kuku bainai, pinggang sacakam lai tigo jari, lansuang barangkek lai dari rumah, lansuang ka toko maso itu, wei. Oh, diopor lai cando lari oto dari satu, opor kaduo jo tigo, sedan balarikan. Dariang mandariang kasik aluih, kaja bakaja lai batu ketek, bunyi kasik bungka ka datang, lai bunyi langkisau lai oto lari, lamo dek lambek tangah jalan, tibo di toko maso itu. Oh, nan lah tibo cando di toko, tatagak oto di alaman. Oh, MA lansuang ka tampek Nasarnyo, turuik tukang peti barang. Oh, bakato lah inyo bagulambek, onde tuan dangakan molah, mangko ambo datang kamari, baranti tuan bakarajo. Mandanga lai kato rupo itu, rusuah ati indak tabado, bako ka dapek bakarajo, baranti pulo kecek ibu. Oh, sungguah baranti bakarajo. Ayah MA maimbau tuan pulang ka rumah agak sabanta, pentiang urusan disampaikan, oh tuan, ei. Oh, manjawab Buyuang Bunasar, onde ibu dangakan molah, majangan ambo pai lo kini nan ka rumah, beko ebo karani banyak. Baranti beko bakarajo. Mandanga kato rupo itu, berang sakali si Alim, onde tuan dangakan molah, kalau buek toko nan gadang, MA maitam mamutiahkan. Awak mailia mamudiakkan, batali buliah diirik, batampuak buliah dijinjiang, ka pamparalu karani tu bisa baranti di MA kasadonyo mah. Anan Bunasar lah tagalak sajo, lakeklah baju saparo lusuah, lakek sarawa baitu pulo. Anan den bilang dagang di sinan, lansuang barangkek anyo lai, taruih ka sedannyo nan ketek, nan di kida MA bajalan, disuok Nasar lai mairiangkan, lah takajuik karani toko, onde lai kawan, onde kawan, onde kawan, lah tukang peti jalan jo ibu, onde, onde, onde kawan, kawan-kawan. Oh, lansuang tibo dakeknyo sedan, lah naiak MA balasuok, bakato inyo di sinan, onde tuan dangakan molah, naiaklah kini balakida. Manjawab Buyuang Bunasar, bia awak di balakang, Bu, ei, sagan jo ibu basigandiang mah, Bu, ei. Bunasar tak namuah duduak di kida, nyo di balakang kecek inyo, tapi tapaso keadaan baitu bana den nanyo lai. Oh, naiaklah inyo di balakang, MA manyopir nan di muko, bantuaknyo bantuak ka mati, tapi pangana indak ilang, baitu Buyuang lai Abu Nasar. Oh, nan masin iduik oto barangkek, masak padinyo urang di benteng, pupuik talatak lah di pamatang, lai masin iduik roda bageliang, basikake roda di balakang. Dari satu opor ka duo, jo duo oto lambek-lambek, maalun MA maso itu. Oh, inyo mancaliak dalam kaco, kaco supion nan bapandang, angku Katik labai Mak Omin, parak lai batabu indak. Oh, nan inyo sapantun MA dalam camin, tampak lai batamu indak deh. Maalun lai MA maso itu. Indak pueh caliak di kaco spion, bacido caliak ka balakang. Anak urang dari Salido, ka pasa juo pagi ari. Yo bedo emah caliak bacido, batambah rusak di dalam ati. Lansuang lah tibo di alaman, oto baranti nyo turun, lah naiak ka ateh rumah, lah duduak ateh kurisi, tampek tangan di meja, elok sajo nan nyo kaji, mularat balun ka nyo kana. Yo baru bakato si Alimah, onde ayah dangakan molah, iko nan inyo Tuan Nasar. Bakato bapak bagulambek, onde Nasar dangakan molah, cubo katokan bana nan sabananyo, baa bana datangnyo surek. Baru bakato Abu Nasar, onde apak dangakan molah, memang surek ko pak datang dari Japang. Memang kan datang dari jauah, lai tantu di bapak kini ko si pangirimnyo dikatokan, co itu bana maso itu. Si pangirim Tuan Niara, Jalan Kuyama 141, Jepang, co itu katonyo Abu Nasar. Oh, ditujukan ka toko do baleh pintu, yo itu katonyo maso itu, ditujukan kapado Tuan Idris. Urang Japang ingin nak bahubuangan jo toko duo baleh pintu. Baitu bana den nanyo lai, iyo apak ka nyo ambiak jadi agen tunggal di saluruah tanah Malaya, dek karano urang Japang ado parusahaan kain, parusahaan tekstil ka namonyo. Mandanga lai kato rupo itu, gadang ati indak tabado. Jadi bapaknyo suruah datang ka Japang untuak bahubuangan jo urang Japang. Oh, manjawab apak bagulambek, onde Bu Nasar dangakan molah, apak lah tuo rupo iko, indak bisa bajalan jauah doh Nasar. Tapi kok Nasar lai pandai bisa ja kini pandai baso Japang. Oh, datanglah Nasar, oh, pai ka Japang yo nak, itu katonyo maso itu. Manjawab Buyuang Abu Nasar, kok ka Japang ambo balun pernah pai, rantau ambo iko baru jauahnyo. Mandanga lai kato molah rupo itu, nan itu janganlah ragu lai Bu Nasar, pokok e barangkek Nasar ka Japang. Baitu bana den nanyo lai, bisuak pagi buliah barangkek, co itu kato maso itu. Nyo kode anak ka dalam, onde mah dangakan molah. Bao Nasar ari kini ka toko serba ada. Balikan baju jo sirawa, balikan candonyo pakaian molah kini kasadonyo. Olah tangan kanan ko mah di awak yo Ema, janganlah Ema ragu bana, asa lai kacang den indak makan nasi, nan patai bana patambuan, asa lai sanang dalam ati, bia nak kepeng manangguangkan, yo Ema. Ka dibilang lai cando molah si Alimah, dibao Nasar ka toko serba ada. Baitu bana den nanyo lai, nyo lai. Olah cukuik barang babalikan, baju rancak, sirawa rancak, sipatunyo duo pasang pulo, dasi salosin babalikan. Olah sanang ati nan di dalam, adolah pado maso itu, disuruah Abu Nasar barangkek pi ka Japang. Olah Lansuang barangkek Abu Nasar pai ka Japang maso itu. Ka den bilang dagang di sinan, indak dirantang panjang bana, kini den etong anyo lai. Oh, sasuai le cando paretongan, barangkek Abu Nasar pai ka Japang, bara kini maso itu, iyo kan dari tanah Malaya manuju daerah Japang. Sainggonyo kalau den bilang di indak dirantang panjang bana, kalau dietong jauah juo, lansuang lah tibo nan di Japang, den bilang buyuang Abu Nasar lansuang manuju ka perusahaan kain. Perusahaan tekstil ka namonyo barubuangan baiak bana jo Tuan Niara urang Japang, co itu bana molah kini. Oh, nan den bilang samaso itu ditekan cando kontrak antaro Japang molah kini jo Malaya, baitu bana maso itu. Oh, lah sanang di dalam ati, tumpak dek buyuang Abu Nasar. Lah dapek barang sakapa, barang tekstil ka namonyo, jo kapa lauik diangkuiknyo Nasar barangkek. Oh, jo pesawat. Oh, den bilang dagang Bu Nasar nyo tinggakan pulo daerah Japang, dituju tanah Malaya, lah sanang ati Tuan Idris. Oh, lah sanang ati si Halimah. Oh, nan hubuangan elok ka Japang, dimasuakkan kepeng di Bank Malaya, di Bank Japang kepeng lah ambiak barang rang kirim dari Japang, lah co itu le bana molah maso itu. Di malo ati tak ka sanang, bakato sinan Tuan Idris, ondenyo Bu Nasar dangakan molah. Dek tantu molah di Abu Nasar, Halimah manjadi keuangan merangkap karani satu iyo di dalam toko gadang. Abu Nasar jadi juru bahaso, apak manjadi panasehat. Ha, itu katonyo maso itu, kok ka baiyo-iyo Nasar di toko. Iyo jo emanyo Nasar, nan Bu Nasar lah galak sajo. Oh, nan baitu bana molah kini, lah diaja pulo ka mambaok oto, baitu bana le Abu Nasar. Oh, balam turanggo ateh tanggo, manyang taurai ateh pintu, balam ta'azim curito ko, dialiah kaba tantang itu, aliah ka Upiak Rosni di Batipuah mak. Oh, mak alun Rosni maso itu, anak batambah gadang juo, Iswarti batambah cadiak. Oh, suami di rantau indak pulang, bapak berang mande lah banci, kakaknyo Rosna banci pulo lah bagian. Oh, mak den bilang Upiak si Rosni batambah sansai, iduik di kampuang lah bagian, dapek pagi indak ado patang, kok baju batambah lusuah, badan batambah kuruih juo. Kadang dicubo ka sawah urang, kadang mambuek karupuak laweh, co iko nasib. Ha, panangguangan lah bagian. Kadang maambiak kulik manih, di mano badan nan ka sanang lah bagian. Oh, tapi nan anak ka dietong lah pandai bamain-main, maso itu samo gadang. Tapi bakato le cando kawan-kawan, onde Wati dangakan molah, jangan kau basombong-sombong, itu kato kawan-kawan samo gadang. Kau ndak ado ayah, co itu keceknyo kini, kau ndak ado ayah, co itu kato kawan-kawan. Manangih Wati kande kanduang. Balari babaliak pulang manangkuik kabake ibu, onde ibu dangakan molah yo buai, awak bacakak samo gadang nyo katokan Wati buai. Ndak bayah mah buai, buai. Oh, di mano buai awak hati yo ibu, buai, di mano buai ayah Wati buai, lai kok Wati buai. Oh, ado ayah yo ibu, kok mati di ma kubuanyo mah bu, kok iduik di ma rantaunyo yo bu, ibu. Tunjuakkanlah buai, ayah Wati mah buai. Mandanga kato anak kanduang mamakiak, Rosni mamangku anak onde Wati nak ei. Oh, sayang jo ibu le nak, kok kau lai ado ayah mah nak, iko sejarah ibu katoan mah nak eh. Oh, sajak kanduangan 3 bulan mah nak, ayah barangkek pai ka rantau mah nak. Oh, lah lahia kau ka dunia, lai basobok ayah dolu pulang dari rantau, dapeknyo tingkek oto ka Medan mah nak eh, sampai kini ayah ndak babaliak doh nak. Usah kau kana ayah kanduang, antah mati di rantau urang nak eh, antah iduik, antah di mano ayah. Tajelonyo mah nak eh, lurah di mano, oh, nan lah kanyang nak, rimbo di mano, nan lah busuak, sampai kini ayah, oh, ndak babaliak doh nak eh. Usah ayah kau kana juo nak, itu katonyo maso itu. Yo ari badarok molanyo abih juo, indak dirantang panjang bana, ado lah pado satu malam patang Akad malam Sinayan, di sinan mimpi nan lah tibo. Yo baa lai bana mimpi molah Upiak si Rosni, sadangkan dek untuang maso itu raso gadang aia di kampuang, raso gadang aia di siko lai mak eh. Oh, raso gadang aia di kampuang, anak dilondo aia gadang, manangih Rosni ilia aia lah bagian. Onyo cari anak ilia aia, onde nak kanduang Wati sadang ibu le nak. Oh, kau dilondo aia gadang nak, arok bana mande jo kau mah nak eh. Kini lah lari dari mande nak, ka mano kau mande cari le nak, kok pulang ayah. Oh, dari rantau nak, ka jawek badan ibu le nak. Oh, di mano Wati nak eh, ya nak ibu nak eh. Den bilang dagang di sinan indak dirantang molah panjang bana, ka den etong le cando molah maso itu. Mimpi abih molah kini indak dirantang panjang bana, batamu jo anak sadang bamain di aia nan janiah. Oh, lai batamu anak kanduang lai di siko ka Wati nak, kecek ibu kau lah anyuik nak, anak di pangku. Oh, didukuangnyo sadang mandukuang anak kanduang, awak tasintak ari siang, ayam bakukuak maso itu. Oh, manangih kabake anak, onde nak kanduang Wati nak, ya, ko lah kajadian tibo di ibu le nak, kau raso anyuik di aia gadang nak, lai dapek dek ibu kau bamain di nan janiah, apo ko lah kajadian tibo di ibu nak, eh. Oh, inde nak, eh, sayang ibu nak, eh. Oh, indak dirantang panjang bana, bia ari baganti ari, awak batambah sansai juo. Kito tinggakan Upiak Rosni sadang marasai nan di kampuang jo anaknyo. Toliek Bu Nasar di Malaya, lah sanang bana di Malaya, baitu bana di. Oh, maso itu. Oh, den bilang Buyuang Bu Nasar sadang sanangnyo di Malaya ari kini malam samalam itu. Patang Kamih malam Jumaat lai inyo lalok maso itu bamimpi pulo di, iyo deh. Apolah buah mimpinyo, raso ado inyo di kampuang, raso gadang aia di kampuang, raso tapanggang suyuak rumah mande landeh kanduang. Yo awak tasintak ka bamanuang, bamanuang duduak dek samo sorang, sinan den etong le mola Bu Nasar. Oh nan emah takajuik pagi-pagi, manga den abang ka bamanuang, manga tentuan ka bamanuang. Sinan den bilang Abu Nasar, kato nan indak ka nyo jawek, tatabik cameh mola siang limanyo kadukan ka abak inyo. Oh, abak dangakan mola, ndak namuah Nasar diimbau ka babuni, co itu bana mola kini lah tibo Tuan Idris bagulambek, onde Nasar dangakan mola manga diimbau tak babuni. Manjawab Buyuang Bu Nasar, onde apak dangakan mola mangkok ndak babuni badan ambo, indak ka putuih koa di ema. Ambo bamimpi pak malam tadi, raso di kampuang badan ambo, raso tapanggang suyuak rumah mande. Oh, raso gadang aia di kampuang, oh, adiak dilamun, lamun sarok mapai. Manjawab apak bagulambek, kalau itu mimpi Bu Nasar, mimpi elok tu ma Nasar e. Oh, lah tapanggang ati mande ang nak batamu ka jo waang ma Bu Nasar e. Iyo nak e. Kalau pak takok, takok bana ma nak e, kan waang alah bapadusi, baranak pulo waang sorang. Itu le kato mola kini, tapi kalau iyo mimpi nan datang, besuak barangkek waang ka kampuang Nasar e. Oh, baokan kini, baolah kepeng sacukuiknyo. Kalau tibo waang di kampuang, buekkan rumah mande waang, buekkan rumah bini waang. Tapana Buyuang Bu Nasar, baa lo kok tahu apak ko. Akan sio-sio juo kalau awak cilako ka anaknyo ko e. Baitu yo bana den nanyo lai, indak dirantang panjang bana. Lai tantu mola di Bu Nasar, jo kapa waang besuak barangkek. Nak salasai capek urusan nan di kampuang, baolah sedan gak sabuah nak. Kok nak nan baru dapek juo, kok nak nan sedan apak mola di waang jadi juo. Bakato ema bagulambek, onde tuan dangakan mola, kok tuan pulang ka kampuang. Ema pai yo tuan e. Sajak awak lahia ka dunia, balun maliek ranah Minang, balun maliek Gunuang Marapi. Singgalang tagak manjago, raso mandarun lembah anai, ingin maliek Pagaruyuang tuan e. Mandanga le kato rupo itu, nan ema kan alah tahu juo kan ambo alah bapadusi, lah baranak sorang mola kini. Tapi kok pai lo ema pulang ka kampuang ma, kok tahu Rosni bini ambo kaco apo lah sakik atinyo yo ema e. Oh, sadang samuik tapijak le manggigik, kunun kok inyo manusia yo ema e. Jangan pai ema nan ka kampuang yo ema e. Mandanga kato rupo itu, kato Ema lah iyo pulo, cuma saketek dikatokan, kok ndak buliah Ema baliak pulang. Sedan Ema bao dek abang, bang ei. Oh, sedan Ema indak jo buliah pai dek abang, co itu kato maso itu. Tapaso sedan Ema barangkek bisuak pagi manuju ka kota Medan, ei. Oh, den bilang Buyuang Bunasar maso itu. Ari paginyo lah siap ruponyo, yo sedan Ema dibao ciek. Ari pagi lansuangkan kini mola ka palabuan, yo palabuan kapa maso itu, mak ei. Naiak sakalian oto ka ateh kapa nan den bilang cando Bunasar basalam cando jo Tuan Idris maso itu, jo apak basalam kini jo Ema basalam pulo. Oh, nan kapa barangkek anyo lai ka tingga tanah Malaya dituju lai cando kota Medan, di ma lo ati tak ka rusak, suagak sia bakabakan. Nan di lauik indak dietong, kalau dietong jauah juo, lamo dek lambek tangah jalan, ko masuak daerah kota Medan. Oh, lah turun kapa oto di sinan maso itu, satukan turun dari kapa, ruponyo naiak ka sedannyo nan ketek, lansuang barangkek ka Bukittinggi. Sambia di jalan bakato juo, di ma lah ko lah ajo tukang sate, ruponyo tampak ajo tukang sate. Bakato Buyuang Bunasar, "Oh ajo, dangakan mola, mari pulang ka Padang Panjang jo, ei." Kironyo Buyuang Bunasar lah takajuik sajo ajo tukang sate. Lah nyo pulangkan garobak sate ka nan punyo, wak den ka Padang ari kini yo karana. Oh, Padang Panjang, ei. Ka dibilang le cando le mola kini Abu Nasar. Yo duo jo ajo tukang sate naiak ka sedan maso itu manuju ka Bukittinggi. Oh, di jalan indak ka dietong, lamo dek lambek tangah jalan masuak di kota Bukittinggi, Tuan ai. Oh, lah masuak di Bukittinggi, di siko maintai langkah, baitu bana mola kini. Oh, bakato Bu Nasar bagulambek, onde ajo dangakan mola, takalau ambo pai marantau. Oh, mintuo berang bakeh ambo, maklun mintuo suko kepeang, baa ka caronyo awak nak masuak ka Batipuah. Baalah caro aka nak masuak ka Batipuah, mandanga kato rupo itu, manjawab ajo tukang sate, kok iyo co itu bana, kito agak tangah malam masuak ka kampuang, kito agak tangah malam tibo di Batipuah. Baitu le bana mola maso itu, indak dirantang panjang bana, ka dibilang dagang di sinan, di sinan maintai langkah, baitu bana maso itu. Ka dibilang dagang di sinan, tumpak dek Buyuang Abu Nasar, duo jo Ajo Alimudin ka manuju ka Padang Panjang. Sudah minum, sudahlah makan, manuju ka Padang Panjang. Onyo agak jam 2 baleh malam, masuak ka Batipuah, Mak ei. Oh, ruponyo jam 2 baleh malam masuak ka Batipuah, yo ado lapau pambujangannyo daulunyo, banamo lapau Pak Abdul Munaf. Di sinan daulu samaso mudo-mudo, ka sinan bana Abu Nasar lalu, sainggonyo samaso itu nyo tagakkan oto di nan langang. Mak alun Buyuang Abu Nasar, nan den bilang dagang di sinan, ka den etong samaso itu, wei. Ka den bilang lah Buyuang Abu Nasar, di siko bana molah diantikan. Oh, anak urang dari Salido, ka pasa juo pagi ari, kok lai sanang ati nan basamo, disambuang sakaset lai. Kok ado jarum nan patah, usah dilatak dalam peti. Kok ado kato nan salah, usah dibawo masuak ati. Anyuiklah bamban dari ulu, takotak-kotak di tapian. Sainggo lai iko molah daulu, yo panek nan tiok pasandian urang. Baruang balantai nak taruih ka kini ari lah patang. Kok raso-raso ndak sampai, ko cari kami ka toko Sinar Padang. Oh, rami lah balai Padang Panjang, rami dek anak mudo-mudo, lalu ka toko Sinar Padang, mungkin di sinan. Oh, kaset basuo.